بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، توبوا إلى الله. Allar ikká ruju ó, Allattú guná maf só, guná noóileyo hár woktór mazé Allar cúkuriya goró, Allar zikir goró, Allar ebadot goró, touba goró. Rosul sallallahu alaihi wasallam, nobi ókkol, ítarattú guná no accíl, lekin ítara ek dinor mazé 70 bar uore 100 bar foijjonto touba istigfar goittó, Allar ikká ruju óito, Allar zikir gorát tákito. Kiyólla Allah tabaraka wa taalar muhábbotot gólibolla, ar diloré saf goríyum, nofsoré saf goríyum, hásod kena dilottún niyalai félaiyum, adawoti ducmoni niyalai félaiyum, gaaré hár woktór mazé fak rakíyum. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah tabaraka wa taalar muhábbotor mazé gólibolla, Allaye touba goré, ar de saf sutura táke, ítararé beci fosón goré. Saf sutura baárttú saf sutura táka foribó, bútore kolbor saf gora foribó, hár woktór mazé ebadotor mazé táka foribó. Ikhwani fillah, añára zettór mazé touba goríyum, Allah tabaraka wa taala añáráre gunáre maf gorí félaibó. Ó báiyain, mosibot aiyé, musolman ókkolottu beci mosibot aiyé duniya yíanor mazé, kiyólla duniya yíantu saf sutura óiyaré akérator mazé zaibolla, guná hátá maf óiyaré zaibolla, e duniya yíanor mazé bála maincór uore mosibot beci ó. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu fusár goijjé, "يا رسول الله، من أشد الناس بلاء؟" قال النبي صلى الله عليه وسلم: الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. Ikhwani fillah, e nobi ókkolottu añárattú beci dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol óil, sáhabaye keram ókkolottu óil, zeto dhilla mosibot añárattú óiye, héttu beci tarattú óil. E zomanar mazé edún sóru samano no accíl, ikká ikká zaibolla sóru samano no accíl, loibolla, háibolla, lekin híyar foreyó ítara sobor goijjíl, hítara dinoré eri no de, iman eri no de, tawakkul eri no de, touba eri no de, istigfar eri no de. Añára tarár zikir aijja gorír, duniyar házar házar maincé tarár zikir gorér. Allah tabaraka wa taala duniyar mazé ziyate tákiti hodún sáhabaye keram ókkolore jonnotor bacárot diyé. Kiyólla? Allar zikirottú duri no accíl, toubattú duri no accíl, iman mozbut accíl, tawakkul beci accíl, Allar uore etimad beci accíl, mosibot óileyo mosibote taráre taasir no goré, tura mura taasir óileyo Allar uore etimad tawakkul beci accíl. Allah tabaraka wa taalaye tarár dilor mazé kúci beci dil, cánti beci dil. Añára zedún kúcir saman asé beggún faiyí, añára zedún aramor saman asé beggún faiyí, yar foreyó añára Allar cúkuriyar mazé ítarattún aró hom. Allar cúkur tarattún aró hom gorí, ítarar dilor mazé zeddúr kúci cánti accíl, añárattú eddúr kúci cánti nái. Ikhwani fillah, zettór mazé Allar ebadotor mazé tákiyum, Allar ikká ruju óiyum, Allah tabaraka wa taalar hañsé Allah át tuliyaré Allattú magiyum, Allaye añárar guná hátá maf goríbo, añáraró cánti dibo, añárareyó dilor mazé sobor dibo, añárare mal doulotor mazé borkot dibo, ocánti óileyo Allaye cánti loiyaré bodoli dibo, hoddin duk faileyo fore zaiyaré Allaye cúk dibo. Ikhwani fillah, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah tabaraka wa taala, e Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoito hoór, amor goitto hoór, order goitto hoór, ya Muhammad, tuáñr ummotor bútore guná goijjé de manúic ókkol, nizor nofsore dhoóñr dhoóñr guná goijjé de manúic ín ókkolore dhak do, ya Muhammad, لا تقنطوا من رحمة الله. Allar rahmottú naummid no óiyo, Allar rahmot no faibo Allah, hén dilor mazé no ainno. Allaye rahmot dibo dibo, kintu Allar loi taalluk táka foribo. Allar uore etimad táka foribo, biccác táka foribo. Allah tabaraka wa taala beci guná maf gore. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah tabaraka wa taala manúic ókkolor házar házar gunáre maf gorí fele, zodi cirik no gorí de óile. Añára cirik no gorí de óile Allaye añárar guná maf goríbo. Allah tabaraka wa taala boyan goijjé hádis kudusir mazé, يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ما كان منك ولا أبالي. Ikhwani wa ahbabi al-kiram, guná zeto beci óibo goi, zodi añára eklasor niyote Allar ikká át tuli Allattú magi de óile, touba gorí de óile, ar guná hín zin goijjí hín zonom mazé no gorim buli Allar loi fakka wada goijjí de óile, Allah tabaraka wa taala añárar guná zominor mazé thelaile asman foijjonto foóñiccé goi de hén guná Allah maf goríbo buli Allah wada goijjé. Ó báiyain, Tóile añáráttu gunár mazé hámica dhuki tákon, yián añárálla buli beca beci nuksan. Añára Allar rahmottu mahrum ói zaiyum boi. Añára gunár mazé dhubi tákile rizikottu mahrum ói zaiyum boi. Gunár zoriya bout kúcittu mahrum ói zaiyum boi. Gunár zoriya guccí beradar sira sira ói zaiyum boi. Ekzone fuare fuare lotottú no faiyum endilla ói zaiyum boi. Ó báiyain, ekkána añárar hálotoré kéyal gorí soó na. Añára hodún guná goijjí, hodún naformani goijjí, e naformani guná inor uore kéyal gorí soó na. Aziya añára hár zagar mazé sira sira ói zargói. Baf loi fua, fua loi baf, baf, endilla maa baf bái boinain. Ek góror manúic hoó gór ói zargói, ek decór manúic hoó decót ói zargói. Kiyólla? Añára beci guná goijjí, Allaré naraz goijjí. Ó báiyain, añárar bútore taawun nái, añárar bútore sobor nái. Añára gunáre guná no sini, hálalore hálal no sini, háramore háram no sini. Étolla báiyain, ín Allar hódun de asé, añárar uore ibtila, iktibar. Añára toba gorí Allar ikká ruju ói. Allaye taawun goitté hoiyé, taawun gorí bála ham maze. Háram hálal sinté hoiyé, hálal lunottún, hálal lun háiyum, háramottú dure tákiyum. Hálal ham goríyum, háramottú dure tákiyum. Bálagan maincóre dahái diyum, buraittú basaibólla kucíc goijjum. Dilor maze hásot kena tákile inore dur goijjum, inore hótom goijjum. Ó báiyain, zodi añára toba goille Allah tabaraka wa taala beca beci kúci óibo bandaye toba goille. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "الله أشد فرحا بتوبة عبده من أحدكم يجد ضالته في الفلاة." Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, Allah tabaraka wa taala hoó de bandaye toba goille beca beci kúci ó. Ekkán mesal, masalan, Allah loi honó mesal dite no. Uggwá maincóttu eçé giyar maze, moidanor maze giyé, honó ekkán zagar maze, duri mikkúa zagar maze, nizor gari bañzi giyé goi, gari ziyán loi duri mure zar, soli zar. Ar nizor gura bañzi giyé, zibá loi soler, zibar maze ibar soru saman asé, iba bañzi giyé goi, hondilla perecan óibo, ar thíkka faiyé dile hondilla kúci óibo Allah. Allah tabaraka wa taala yattún aró beci kúci ó, Allar banda zodi ki gore dóile, toba gore dóile. Allah kúci óile, Allah kúci óile añára toba kiyólla eri ditam? Allaré kúci gorí fari dóile añára toba gorí, aré toba kiyólla no goittam? Ó báiyain, zodi añára tobar zoriya Allah kúci óile, añára Allaré toba kiyólla no goittam, Allaré ruju kiyólla no goittam, istigfar kiyólla no goittam, gunáttun de, gunáre sári kiyólla no ditam? Allah ye añára onora beggúnore toba goríbolla toufik douk. التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Gunáttu toba gorí dóile báiyain, guná nai fán Allah ye gorí maf gorí di fele. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Allah tabaraka wa taala ye añárare hoó de, añárare zanai de, ó mumin banda ókkol, tuáñra Allar ikká toba goró. Kamiyabi sóo dóile duniyar maze kamiyabi, ahérator maze kamiyabi sóo dóile hár wokto maze toba maze táko. Toba mani Allar ikká ruju on, toba mani guná sári don, toba mani háram ciz sári don, toba mani bála ham goron, taawun goron, hásot kena ducmoni honikor loi no goron. Ó báiyain, onora sóo na, Allah tabaraka wa taala hondilla gorí gunáre maf gore. Onora kissá fúinno, sóhi hádisor maze asé. Boni Israilor uggwá manúic, íbaye 99 zon manúic kotol goijjé bóle. Yar baade fusár gorer de, añáre uggwá ene alem dahái do na, ze alemottún zaiyóre ekkán añí yián fusár loibolla buli aré. Uggwá bóle alem dahái, alem uggwá dahái diyé de, alem íbar eçé giyé. Ó alem sáf, añí hoó de edún manúic kotol goijjí, añí honó toba gorí fariyum né? هل لي من توبة؟ فقال الراهب: لا، فقتله فأكمل به المئة. Íbaré dó kotol gorí 100 banai félaiye, 100 kotol gorí félaiye. Yar baade arekbar fusár gorer de maincóttu, endilla honó e duniyar maze ene alem asé né? Boro alem, more ekká dahái do na, íbar hañsé zaiyóre toba goríbolla. E alemor hañsé giyé, alem areggwá dahái diyé, íbar hañsé giyé, íbare boyan goijjé, hoó de añí 100 manúic kotol goijjí, añálla honó toba goríbolla honó rasta asé né? Íbaye hoó de alem, íbaye, ومن يحول بينك وبين التوبة؟ Tuáñre tobattú hone mana goríbo? Há? Allah tabaraka wa taalar hañsé át tulo, Allattú mago, Allah tabaraka wa taala tuáñr toba maf goríbo. Toba bon nái, há? Toba bon óde hodún thaim asé, gorgorar ottór maze. Ó báiyain, zodi manúic ekbare gorgora, há? Foran moribar cómot de, gorgora hétunor maze Allah toba kobul no goríbo de. Ikhwani fillah, manúic íbaye toba goríbolla rasta dahái diyé. Ar tui hoó de e zagattú arekkán zagat zagói. E híyanor maze gile híyanor maze bála bála manúic asé, ítarar fúañre tákile tui bála ham gorí faribí, Allaye tuáñr tobare kobul goríbo. Ó báiyain, saiyó, hóraf maincór fúañre zindigi gorón, yíanor zoriya manúic zete hóraf ói zagói. Etolla Allaye hoó de, واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. E manúic niyolire zargói, zati zati fotór maze, eddok maze mori giyé goi. Allah tabaraka wa taala ibáre jannatot dibálla faisala diyé, aijjó touba no goré. Baaz riwayator maze malaikatul azab, endilla rahmotor malaika Allah ye dunon di feçai. E malaikatul azab itará hoódde ibá aijjó touba no goré, ibá azabor mustahek. Rahmotor gune hoódde no, ibá hoódde rahmotor mustahek, ibá touba goríbolla neille de. Te Allah tabaraka wa taala itarar bútore faisala goijjé de, faisala goríbolla ekkán giya diyé de Allah ye tarare. Hoódde ibá zodi ze zagar maze touba goitto zadde asé, hé zaga loi hañsá óiye de óile rahmotor ferista loi zaibo goi. Zodi ze zagattú neille aijjó no foóñse híyan loi dháke de óile, ettór maze azabor ferista loi balaibo malaika. Ala kulli hal, ya ikhwani fillah, touba goríbar erada goró, touba goríbar niyot goró, touba goríbolla kucíc goró, Allar ikká ruju óibolla. Dinor maze 100 bar, 200 bar, 300 bar estegfar foró, zeto estegfar foriyum ó báiyain, rizikor maze Allah beci gorí dibo, hayatore cúndor gorí dibo, fuain céndor borkot dibo, mal doulotor borkot dibo, khet kolar maze borkot dibo, zor baricor maze borkot dibo, beggúnor maze borkot dibo, guná ye maf óibo. Hétolla daiman wa abadan ya ikhwani estegfar. Estegfar goró, "Astaghfirullah alladhi la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah," daiman forat táko. Allah ye añára onora beggúnor muckilat ókkol hól gorí douk, zorurotore fura gorí douk, hár wokto maze touba goríbolla toufik douk, góror maze cántir sáñte tákibolla fuain céndor bou beçi loi Allah ye toufik douk.